Okej. Coś, coś się popsuło i nie było mnie słychać. A tak naprawdę żartuję, wszystko było słychać. Witam pięknie. Ja jestem Niklaus. To jest moja kartka. To są moje rzeczy do malowania. To są moje ręce. Ja jestem na hitboxie w tym momencie. Na żywo można mnie w tym momencie oglądać. Pozdrawiam wszystkich na czacie. Czekajcie. Macham wam. Zresztą czat widać. Nawet. Pozdrawiam wszystkich serdecznie na YouTubie. Żałujcie, że was tu nie ma. Ale zawsze macie szansę przyjść na następny raz, że tak powiem. Na Hitboxa gorąco zapraszam. Na YouTubie link do Hitboxa będzie w opisie oczywiście. Ręce jak prawdziwe, dosłownie. I stwierdziłem dzisiaj, że sobie troszkę pomalujemy. Aha, i w ogóle prosiłbym pilnować, żeby nie wrzucać gifów i obrazków na czat, bo będą zapaskudzać czat. No. Stwierdziłem, że sobie pomalujemy. Mam teraz duże biurko fajne i mam dużo placu i wszystkiego. Tutaj moje sławki się walają, to może je weźmiemy. Takie mam sławki w ogóle, jakby ktoś się zastanawiał. O, kupiłem se. I no. I stwierdziłem, że jak mam już takie możliwości, to możemy sobie coś pomalować. Ja bardzo lubiłem za bajtla malować, dużo bardzo malowałem. Kurde, pokażę wam to, czekajcie. Ej, czy mi się wydaje, czy Erika zaś ścina? Chyba zaś się Erika zepsuła. Tak mi się wydaje. Zaś ścina. Ale ja, dobra, to jest tym, ja wiem chyba od czego to. Prawdopodobnie wiem od czego to. I chyba wiem jak to naprawić, także to sobie zostawimy na później, to spokojnie. Na kredki, dziękuję, pięknie dziękuję. Albo czekajcie, ja to spróbuję zrobić w tym momencie na szybkości. Opowiem wam w tym momencie kawał, żebyście się nie nudzili. Także słuchajcie. Przychodzi baba do lekarza z żabą na głowie, a lekarz się pyta, co pani dolega? A żaba mówi, a nie wiem, coś mi się do dupy przykleiło. Dobra, czekajcie. Let's dance. Czy słychać mnie dobrze? Czy nie bardzo? Kurde, czemu nie mogę? Wody. Działa dobrze słychać? Bo kurde... O, Boguś subnął w ogóle. Oje, Boguś. Dziękuję, gratuluję. Potem tam to wszystko uzupełnię. Super sprawa, Boguś. Boguś, bogaczu. Dobra. Teraz powinna Erika działać płynnie. Resub, no ale mimo wszystko super. Powinna działać płynnie, jak mnie słychać dobrze, to dobrze. Dobra. To zostawmy na razie. Dobra, co będziemy malować? Muszę zobaczyć w ogóle, czym ja tu mogę malować. Mam tutaj długopis, ja sobie tutaj będę sprawdzał na takiej karteczce, czy to pisze. No. Dobra, to maluję. Mam ołówek jeden. A, stare rysunki, tak, zaraz pokażę. Mam taki mazak. Fajny. Niestety trochę się nie przygotowałem. Nie miałem kiedy kupić kredki. To też działa. Kredki czy tam... Wiecie... Jakieś inne mazaczki. Ale kupię, na następnego streama się przygotuję i kupię. Ołówek z Ikei. Czy to jest czerwone? To nie pisze. Ale mam tu jakieś mazaki chyba. O! Fajnie. Ten pisze. Żółty też. Dobra. Co tu jeszcze mamy?
napisy. Tu jest drugi ołówek. Let's dance. Let's dance. Dobra, to już mamy. Tym już można malować całkiem nieźle. Całkiem można sporo rzeczy tym namalować. Masz suba ode mnie na YouTubie. Wow, dzięki. Żeby każdy tak fajnie dawał suby, jak Aleksa Kwiatkowska na YouTubie i na Hitboxie, to bym był najbardziej rozpoznawalnym streamerem we wszechświecie. A tak jestem undergroundowym streamerem. To wszystko działa. Na razie. Coś tu jeszcze mamy? Coś tu jeszcze jest. W ogóle wiecie, jaki jestem głupi? Może nie głupi, ale... Robiłem porządki w biurku i znalazłem pełno kredek i oddałem bajtlom, nie? Z klatki. Znaczy nie, że trzymam dzieci w klatce. Oddałem dzieciom po prostu, które tutaj mieszkają niedaleko. A teraz by mi się kurwa przydały te kredki. Człowiek chciał być dobry i... I co? I wyszedł na tym jak zwykle. Tak trochę mało, ale... Coś to pisze. Maltretowania bajtli. Tyle tego jest. Tak, to jest tak naprawdę moja prawa ręka, a to jest moja lewa. Bo jest odbicie, bo kamerka jest tutaj i ja to musiałem dać ją naprzeciw i to odbić, żeby to było dobrze widać. No, dzieci obdarowuję. Znaczy, jakbym wiedział, że tak powiem, czym to grozi, to bym nie dał. To bym nie dał. Taka prawda. Jaki kurz z tego wypadł. Dobra, poradzimy se, nie? Czy tu mam ołóweczek? Dobra, to zabieramy. W ogóle patrzcie. Aha, wy tego nie możecie zobaczyć niestety. KWK Śląsk. Mam taki o. Ej, wbiłem se cyrkiel w rękę i mi krew leci. Ała. Dobra, będę żył. Pokażę wam, dobra. Pokażę wam moje rysunki. Gdzieś tutaj. Tylko to będzie odbite, nie? O. To jest... Czekajcie, a tak to mogę pokazać. Tylko będzie odbite literki, nie? To była... Czekajcie, jak to dać? O. To była za bajtla okładka do Medal of Honor Allied Assault. No, wybaczcie, że to jest... Ej, ale to jest jeszcze odbite chyba w tym. W poziomie. Czekajcie. O! Teraz jest dobrze. Widzicie? Przecież to było... O, teraz jest spoko. Medal of Honor Allied Assault. To namalowałem jak miałem chyba jakieś 8 lat. To jest... czekajcie, jak wam to pokazać? To jest Brothers in Arms Road to Hill 30. To namalowałem jak miałem też, no, niedużo. Aha. I kiedyś jeszcze się interesowałem czołgami. To namalowałem Tygrysa. To miałem też jakieś 10-12 lat bodaj. Takie malowałem rzeczy za bajtla. Gdzieś pisałem o Normandii i takie te... No. Takie rzeczy robiłem. Kurde, mogłem farbki kupić w ogóle. No, fajne, nie? Dobra. Dobra, i teraz jest wszystko w porządku. Czemu ja tego nie pomyślałem wcześniej, żeby to odbić? Przecież teraz jest...
Teraz jest normalnie wręcz. To jest moja ręka. No i wszystko jest zawodowo. Dobra, nie ma żadnego odbicia. Boli mnie tu, bo tu se cyrkiel wbiłem. Dobra. Wunglem, a dupą. Wyście są tacy zabawni, jak ja, jak mnie o 5 budzą. Tacy żeście są śmieszni. Dobra, co malujemy pierwsze? Macie wybór. Co namalujemy pierwszego? Bo macie wybór, co tu możemy namalować fajnego. Kurde, szkoda, że nie mam kredek czy coś. Bydlaka. Co to jest ten bydlak? Puloka. Pociąg. Puloka. Chupacabra. Remake Tygrysa, Falusa, kopalnie Batmana, Halo, Alpakę, kopalnie, Draw Me Like One of Your French Girls, Darie, kopalnie. Dobra. Ja to spróbuję może połączyć. Muszelkę. Dobra. Czyli tak, Pulok, kopalnia, muszelka, Chupacabra. Mam namalować. Pulok, murzyna, psa, plaże i morze, falus i muszelka, sprzedam opla, dobra, bydlaka puloka, czyli że dużego, dobra, dobra, spróbujemy, że tak powiem, połączyć wasze, połączyć wasze propozycje i żeby się nikt nie czuł tak, dobra, zaczniemy od puloka najpierw. Zaczniemy od puloka. Tak, pulok kopalnia. Dobra. Wiem jak to pogodzić. Nie wiem, pulok. Czekajcie, jak wygląda pulok? Muszę sobie zobaczyć. A przecież mam swojego. Kurde, zapomniałem. Ale nie będę tu patrzył, bo jeszcze ktoś zobaczy i się zdziwi, że takie wielkie puloki są na świecie. Dobra. Najpierw będzie pulok. Taki... najpierw zarys tylko puloka. Chupacabra wyjdzie, wstawia na hitboxowy awatar. Odrysuj. Dobra. Najpierw schemat puloka. To jest... że to wuszt. Nie żaden wurszt, ino wuszt. Nie ma takiego słowa wurszt. Wuszt jest po śląsku. Wuszt. To jest bardzo zadowolony pulok. To jest pulok, powiedziałbym, nieprzeciętnych rozmiarów. W Poznaniu. My nie są w Poznaniu. Czekajcie, jajka to tak nie bardzo, bo to nie w tej płaszczyźnie, to by tak musiały być bardziej, nie? Tak jakoś tak, tu jedno jajko, tak i tam jakoś tak drugie i to jest tak, tutaj przesadziłem. O, nie? Tak, gdzieś tam, jajka gdzieś tam w tle. No jest falus, czarny będzie, nie będzie czarny. Dobra. Krupniok. Dobra. Let's dance. W ogóle nie będę puszczał w tle muzyki, bo wrzucam to na YouTube'a, a na YouTubie nie wiadomo jak z prawami autorskimi. Także puśćcie sobie jakąś ulubioną muzykę w tle. Polecam sobie. Na przykład jak pory roku Vivaldiego zmienia się światło w twoich oczach. Coś takiego. Nie? Kurde, ta żołądź mi tak trochę dziwnie wyszła. To twój. Skończ, Dawid, bo cię zbanuję, leserze, ty. Cześć, witam wszystkich. Dobra. Będę miał tu dużo tego. Co taki mały? Promień, bo twojego maluję. Jak będę wrzucał na YouTube'a, to musi być plus 18. Dobra, zrobi się. Zrobi się. Shots fired. Dobra, czekajcie. To jest... Tu jest spoko wszystko póki co w kanonie. W kanonie wszystko.
zachowane. Tak myślę. O, nie? Harmonia, tak, jest zachowana też. Kurde, gumka by mi się w ogóle przydała. W tym momencie akurat do gumowania, wbrew pozorom. Jaki ładny banan, dziękuję. E, dobra. Coś ty umalował. Oj, Dawid. Na ołówku mam, jest za mała, jest starta, jest fest. Dobra. No to spoko. Teraz tak. Możemy już poprawiać kontury. No niestety ten pulok będzie miał kontury takie fioletowe, bo nie mam innego. Lewe jakieś niedorozwinięte. Co, jajko? Przecież zawsze jedno jest mniejsze, nie? A nie? Ja to nie maluję. Let's dance. Na następny stream kupię se zestaw mazaków. Chujowo rysujesz. Pewnie zazdrościsz, że tu jest wielki pulok, a ty masz malutkiego. Puloczka i wszystkie dziewczyny się z ciebie śmieją. Że trzeba pensetą z galot wyciągać, nie? A jak poszedłeś do lekarza, to ci pani doktor powiedziała, niech pan se tego pryszcza wyciśnie. A to nie był pryszcz. Dobra. Kurde, kupię se komplet mazaków i kredków i farbki se kupię i będziemy malować, bo to jest bardzo odstresowujące. Jeszcze miałem se czystka zaparzyć, albo ten melisę. To już w ogóle. Będę potem spał jak bobas, wy też. To będzie dobra seria do spania. Tak, dzisiaj wszystkie donaty idą na akcesoria malarskie. Jeżeli ktoś chce wspomóc tutaj mój przemysł, to można donatować przelewem, PayPalem, SMS-em, wszystkim. I wszystko idzie tutaj właśnie na tego mojego rozwój stanowiska malarskiego. Dobra, teraz słuchajcie. Pulok, jak to pulok? Miał być tak, Pulok, Śląsk, Muszelka i Czukapagra. Czukapagrę to potem namaluję. Czekajcie. Proponuję tak. Żebym miał oczka takie. Jak prawdziwy, nie? Kup farby olejnej płótno, ja. Proponuję też, żeby miał wąs sumiasty. O. Buzię taką, o. Tasiemca przypomina. Nie no, co wy? Brudkę kozią. Ślimaczek. Buzię mi też w tym. Nie piszcie brzydko. Fajkę w buzi. Zaraz, czekajcie. Kurde, to mi słabo maluje. Tak mi wszystko. A długopisem mogę w sumie malować. Też. Dobra, i teraz tak, zrobimy mu rączki. O, tak. Cylinder to będzie elegant. Kurde. Tyś chyba nigdy Pindola nie widział. Nie no, ja widziałem, to ty nie widziałeś. Taki bym mu... Ten... Hauer na łebie. A, to nie tak trochę. Żeby to grubiosz jest. O. Taki hauer. Tak. Biały to brygadzista. To się zaraz poprawi.
Perlik do ręki, dokładnie. Znaczy nie. Zrobimy tak. Tutaj będzie miał kilofek taki mały. O! Tak, i ten pulok będzie robił na grubie. No a dalej tnie. Czyli donaty jednak się zepsuły zaś. Albo to na tej scenie tylko? No nie wiem. Znaczy, ale dziękuję. 5 zł. Na ołówek mam już. Zaś się tnie. Nie wiem, co zrobiłem nie tak, ale dobra. A w tej ręce mu damy... Donatować można i tak. W tej ręce mu damy... Co mu damy? Karbitkę może. Niech pomyślę. Kamień. Czapkę żydowską. Nie. Jakby się oburzyły środowiska wszystkie. Wiecie jakie. Cug. Ej, karbitkę. Nie umiem karbitki namalować. Wągel. Prezerwatywy. Muszle. Sznite. Sznite, właśnie. Szarlotka dobrze gada. To będzie sznita tutaj. Może być też ta sznita, co tutaj na czacie jest u nas. Czekajcie, mam ładną sznitkę namalować. Jak wygląda taka stereotypowa sznitka amerykańska? O, coś takiego. Nie? O! O! Proszę mnie tu nie rzeć. Sznita. To jest... Tostowy, nie? Tostowy, no ale... Niech będzie, że z tostowym ma. Tostowa, no tostowa. Dobra, to psa też namalujemy. Cześć Nadine, co za kutangen. Niech świeci promieniście. Dobra, zara, czekajcie. Czym to maluje? To maluje? O, maluje. Dobra. To jest Hauer. Żeby mu główki nomen omen nie stegowało. Dlaczego rysujesz penisy? Bo ty nieznajomy nie masz i muszę malować. Shots fired, żartowałem. Jeszcze lampka, właśnie. O, lampka blinduje. Wypisał mi się następny mazak. Dobra. Tak, to jest autoportret. Maluję na podstawie własnego puloka. Mój zawsze ma kask. Na łebie. Na łebie. Nomen omen, no. Jakby nie patrzeć, pulok główkę ma, nie? Jak już o takich rzeczach gadamy. Cześć, człowiek z lasu. Moi drodzy, wszystkie donaty, które dostanę podczas tego live'a, przeznaczam na picie, jedzenie oraz akcesoria do malowania. Kupię sobie mazaki jakieś porządne wreszcie i będę malował na większą skalę. Dwoma naraz myśleć nie idzie, dokładnie. Oczywiście zachęcam, moi drodzy, zafollowować na Hitboxie, kto jeszcze tego nie zrobił. A kto ogląda na YouTubie, to żałować, że go tutaj nie ma. To jest sznitka. O. Daria oddałem dzieciom, wiesz? I to był błąd. Właśnie to był błąd. Dobra. Czyli tak. I ma kilof. Jest sznita.
To jest Sznitka Taszczata. Pozdrawiam cię, Sznitka. Bo już możesz pokazać rodzinie. Ja nawet podpiszę. Sznitka. O. To jest nadsztygar. Ja. Aż mnie noga swędzi. A! Ej, to dziwnie wygląda, jakbym coś tam a się tylko drapie po nodze. Bo tu mam nogi, żeby nie było, o. Dobra, to jest Sznitka. Teraz tak. Co to za hop bez harów, nie? Hary muszą być. Hop bez harów to jak baba bez garów. Harry Potter. Let's dance. Let's dance. Wyłysiały taki. O, ciężka praca, wiecie, on już nie jedną nie jedną już tą łoną trząs. Znaczy, fedrował. Muszelki trząs. Sznitka to jest... Nie wiem, sznitki się spytajcie. Sorry. Dobra. W ogóle jeszcze warto jest zastanowić, czy w Unii Europejskiej można jeszcze takie rzeczy malować? Czy to już zabronione? Zabronione, bo nigdy nie wiadomo. Dobra, są te ładne. I teraz co? Co tu, moi drodzy, jeszcze brakuje? Jak wam się wydaje? Co on powinien tutaj mieć? Żyły. A pulloka. 2 pulloki to będzie poprawne politycznie. Miłości. Nabrzmiały. Jedna grupa wskoczyła, ja. Bardziej prosty. Żaden nie jest bardziej prosty. Znaczy całkiem prosty. Wiem, takie policzki. Rumiane. O. Że on jest taki trochę zawstydzony. To spoko. Rysuj muszle. Dobra. Cześć Cukrzyk, witam. Witam wszystkich serdecznie. Pika chuj. Potu na czole. Nie namaluję potu na czole, bo będzie, że... Bo w sumie mogę namalować. Takie kropelki, o. Ja nie wiem, czy to przejdzie. It's beautiful. Dobra, czekajcie, co jeszcze tutaj? Na tej sznitce namalujemy, to jest Nutella. No. Bo to jest tłuste. O. Ma tłuste na tej sznicie śliny. Nie, bo to już będzie źle wyglądało. Nie tym. Prawdziwy śląski pulok. Ja. Nie ma nieśląskich. Nie wklejać obrazków. Jak to się robi?
No. Następny raz będzie permban. Zlicytuj obrazek. Oczywiście, że ukończyłem ASP. 2 razy. Moi drodzy, na ASP to... Profesorowie z ASP to u mnie brali korepetycje. Taka jest prawda. Dobra. Żyły nabrzmiałe. Ej, mam akurat coś takiego. Bo no żyły nabrzmiane, bo zmęczony, nie? Może być? O, tylko taki kolor mam. Jak paski od... To są żyły. Co wyście żyły nie widzieli nigdy? Żylaki. Cienkie nogi, jakieś lacie. To już będzie wyglądało dziwnie. Nie no. To już dziwnie będzie wyglądało. To od Halka. No, napięty cały ten. Zestresowany on jest po prostu. Co dziś brałeś, ewentualnie czego zapomniałeś? Spytaj mamy. No co dziś brałeś, co dziś brałeś? Człowiek się śmieje, to już znaczy, no co dziś brałeś, że masz bekę? Niektórzy z was to są smutni jak pizda. Chociaż nie wiem czemu to akurat jest smutne niby. Dobra. I teraz tak. To jest. Pulok jest zawarty i motyw kopalniany też jest zawarty. Dlaczego? No bo tak, dobra. Teraz maluję Chukapagrę. To chyba wygląda jak laczki. Do rysu krzesło, bo jest taki ugięty, wygląda jakby siedział. Tutaj krzesło. No dobra. Muszę se to... W psychiatryku cały czas się niektórzy śmieją. Tyś tam był, nie? Dobra, czekajcie. Tak, muszę to perspektywicznie sobie rozplanować. O. Tu jest oparcie. To się kaś kończy sam. O. No perspektywę ogarnąłem zajebiście, przyznajcie. Dobra, niech się buja, dokładnie. Siedzi na fotelu, bo zmęczony. Dobra, teraz poprawimy to mocniej, fajnie. Długopisem. Pani nie pozwalała malować długopisem w szkole. Chuja widać. Na wagoniku, no ale już jest na zicu. Będzie na zicu. Wiecie, to nie ostatni pulok w tym życiu. Radio, powodzenia. Na pewno ci się uda. Pulok ci życzy powodzenia.
przy zaliczeniu matmy. Let's dance. Chciałem powiedzieć, w tym miejscu trochę zwaliłem, ale to by było nieodpowiednie. Wy wiecie, jakieś takie dziwne. Teraz pomyślcie sobie nad skalą tego przedsięwzięcia, znaczy tego puloka. Jeżeli krzesło jest z takich rozmiarów, to pomyślcie jaki jest ten łon. Lebele. No. Byk. Czy to krzesło takie małe? A, wiecie, no. Powiem tyle. Nie wiem, ale się domyślam. A tu jeszcze powinno być widać końcek od nogi, nie? Jednej. Tak. I tak. O! Kurde, no nie godejcie. Sztul, żach mu namalował jak pulokocepcję, czyli co pulok mający puloka, to już za wiele by było. Krzesło z makiet kolejowych. No, słuchajcie, taki pulok jest sobie na Zicu. Chociaż to i bez kozery mógłby być tron. Nie? No, ale fest pulok, no. Że tak powiem, jeżeli odnosimy rozmiary do tak zwanego prawdziwego życia, to Rycka, ja. To on jest po prostu, no, nienaturalnie duży, bo wiecie, krzesło jest, no, spore. Taki, tak, z Gry o Tron zamiast mieczy pulok. On jeszcze powinien być taki zdziwiony cały. O. Król pulok, władca muszelek. Dobra. No to. W ogóle, moi drodzy, polecam, kto jeszcze nie zafollowował na Hitboxie, niech zafollowuje. Pobierze sobie apkę, można dać donate'a, kupić suba. Wszystko polecam. Dobra. Teraz malujemy muszelki. Ołówki z Ikei ukradnięte. Mam nadzieję, że nikt z Ikei tego nie ogląda, bo... Czarek. Właśnie, trzeba mu jakieś imię dać i tu go podpisać. Jakby mu dać ładnie na imię? Wymyślcie coś. No to jest kluczowa rzecz. Jakie on imię powinien mieć? Wacuś, Wacław, Dudul, Flyk, Jarosław. Dlaczego Jarosław? Korfanty, nie no. Pulojzy. Chujkong. Kurwistrach. Baltazar. Dickermax. Puloksław. Dixon. Dixon mógłby być. Dixon, ale przez X. Dixon. Jak Nixon. Johnny Roycok. Niezły Krojcok. Dixon. No. I co wy na to powiecie? Nikt nie powie, że Passy Destroyer. Stulejman. Nie no, nie Stulejman, bo widać, że wszystko tam działa. Dixon to takie murzyńskie imię. Powinno być... Passy Podłoga Destroyer 69, tak.
No, taki Dixon, moi drodzy, no. Dixon the Mighty Miner. O, może być. Bardzo ładny ten. Dixon. The... Może dobrze, że nie Almighty. The Mighty Miner. O. To jest chujowe. Trochę tak. W Rosji Północy jest miasto Dixon? Poważnie? Brzmi jakoś tak zachodnio. No, jak widać, a to jest zachodni. Taka gra by mogła być, nie? Dixon the Mighty Miner. To by było dobre. Dobra. Jedziemy dalej. Zachodni, bo lewe jaje ma większe ja. Po norweskim odkrywcy. A, no to bez to zachodnie. Dobra. Czekajcie. Teraz muszelki. Oczywiście, jak mają być muszelki, to musi być też plaża, nie? Czyli tu jest plaża. Tu będzie piasek, tam sobie w tle jest morze. Tęczowy. Co tęczowy? To są żyły, bo on jest po tym. Po robocie on jest zmęczony bardzo po prostu. No wy powiecie, że jest tęczowy. Wy Boga w sercu nie macie chyba. Dobra, czekajcie. Po wylewie. Tak. Dobra, muszelki. Takie duże będą też. Stary pulok, a morze, dokładnie. Muszelka. Kurde, ja tu miałem muszelki gdzieś. O, ej. Mam muszelki. Ha? I co wy na to? Mam prawdziwe muszelki. Mogę odrysować sobie. To jest plaża, Aleksa, muszą być tutaj. Nigdy nie lubiłem odrysowywać. No, tak se się odrysowało. Tak nagle muszelki znalazł. Poważnie. Nie wiedziałem, że tam są. Jakbym wiedział, to bym powiedział. Dobra. Teraz muszę to... Lici za drukarką znalazł. Mało tego. Ja wam pokażę, ja te lici dalej mam. Nowy ostrz. No oszczno. Czekajcie, a jakbym zrobił tak? Ja, nie chcę mi ostrości złapać. No ale mam tutaj liczy. Na co on liczy? Dobra. Muszę z tą muszelkę przyłożyć, bo jestem słaby. Mam słabą pamięć i już nie pamiętam, jak ona wygląda. Połóż te liczy na tym na czubku. Czemu? Rysujesz tę muszelkę, jakbyś nigdy nie widział. No mam tutaj wzór. Dobra. No to jest ciężko się tak gada, a to jest tak niemaletko. A tu jest jedna muszelka. Teraz ta jest trudniejsza. Takie mam pazury brudne w ogóle. Nie wiem czemu. Przecież myłem rączki. Dzisiaj. Rano. Tetem. Dobra. Witam wszystkich.
Tu jest jakaś taka perforacja. Tak to wygląda. Tak. Jakoś tak. Kurde, skomplikowane. Dziecku, wyszarpał przez przedszkole ja. Co wy tam wiecie? Co wy wiecie? Ciężkie życie po prostu. Dobra. No. Jest zajebista muszelka. Zresztą rysowane były od wzoru. Także... Jak coś, to pretensje na pewno nie do mnie. Bo to ja tego nie wymyśliłem. Dobra. Muszelka wygląda inaczej. No jak no? Tak wygląda. O. Mam prawdziwe, to wiem. Dobra. Takiej do ucha nie przyłożysz. Można przyłożyć do ucha. Nie szumi. Słaba. Dobra. Masz dziewczynę i nie wiesz jak muszelka wygląda. No wiem, jak pokazałem przed chwilą. Boruta, jakiś ty jest normalnie głupi. Ty nie wiesz jak muszla wygląda. Dobra. Dropi. Nic nie dropi. Tylko co szumi. Ja nie umiem namalować takiej co szumi. Dobra, to teraz tak. Jest ten... Klozetowa muszla, a. Takiej też nie umiem namalować za bardzo. Palmę. No, mogłaby być palemka w sumie w tle. Czemu nie? Na bogatości. Tutaj, taka, ale mała. Jedna styknie, nie? No w Polsce jest we Warszawie jedna. Żeby nie było więcej broń po buczku niż we Warszawie, bo wiadomo, że Warszawa musi mieć najwięcej wszystkiego zawsze. To będzie tylko jedna. O. Zachować proporcje, no bo to jest... Ona jest dalej, to jest perspektywa. Ona jest tak naprawdę... Ona jest tak naprawdę dalej. Tak to wygląda. Pani z plastyki byłaby oczarowana, tak? Pamiętam jak na plastyce pani mi zabrała moją teczkę i ją zgubiła z moimi wszystkimi rysunkami. Ja nie wiem, czy ja się kiedyś nie przejdę do tej szkoły i nie powiem. Matka wie, że ćpiesz. Twoja wie. Wczoraj jej powiedziałem, jak się widzieliśmy. No, palma jest dalej, a pulog jest blisko. To jest tak, pulog jest tu, a palma jest tam daleko, nie? No. Pod palmą pieska. No dobra, namaluję pieska. Ale umówmy się, że to będzie piesek po mojemu, dobra? To może być taki piesek, który tak naprawdę nie istnieje. Mogę podać, bo na kajcuk, no kajcuk po plaży. Pieska jak siedzi na palmę. Dobra, wiem jak to zrobić.
To jest niefajny ołówek. Może być. Czuję, że też. Pano diablik. Świnka Pepa. Kaprofak. Jeszcze ogon. O. No jak świnia. Widzieliście kiedyś, żeby świnia się uśmiechała? To, to jest piesek. To jest piesek. Parówczak. A wiem, czego mu brakuje, żeby wyglądał jak piesek. Obroży. O. Ma obruszkę. I nawet niech będzie, że on jest do tej palmy tutaj, o. Przywiązany. Teraz? Teraz dobrze? To jest pasek, a nie obroża. Ojej, czy wyście są nagle, kurde, po ASP. Kto tu wygląda jak apap? Świnie też mają obroże? No, chyba u ciebie. No co wam nie pasuje? Dobry jest piesek. Ten ryj mu trochę taki wyszedł. Nosek jeszcze, o. Z tych nosków od psów się robi gałki do padów w PlayStation, wiecie o tym. Głos wybrzeża. Dokładnie. Dziennik północny. U nas jest zachodni. Dobra, futerko trzeba mu namalować. Powiedzmy, że to go tak słoneczko go opaliło. Zbustował percepcję. Nie no. Podpiszę, żeby nikt nie miał wątpliwości. Co to jest? P, I, E, S, E, K. How? How? O, teraz chyba... Teraz dobrze chyba, nie? Dziwna ta Pepa. To jest piesek. Jak ktoś uważa inaczej, to zaraz go zbanuję. Piesek. Przepraszam, przez 2 k. Żeby było prozachodnio. Taki gruby kot. Ale koty tak nie sikają. Tak, ps, ps, ps. O. Piesoświn. Nie no, bez przesady. Zobaczył muszelki dokładnie, aż mu całe mu stanęły. Co to tam siedzi na tym zicu tutaj? To jest Dixon the Mighty Miner. Jest przecież podpisany. Pozdrowienia z Bytomia. Dobra.
Teraz rysujemy Chukapagrę. Chukapagra to jest tutaj... Ej, Chukapagra, może masz jakieś swoje zdjęcie poglądowe, co? Bo jest tak na sucho malować, to się boję, że się nie uda. A tak przynajmniej będę wiedział, do czego mam ten. Albo nie, ja cię będę pytał, a ty będziesz mi odpowiadać na pytania. Dobra, to jest tak. Chukapagra, masz głowę? Muszę teraz czekać na odpowiedź. Ja Chukapagrę maluję. Musisz mi powiedzieć, Chukapagra, czy masz głowę? I czy masz nogi i włosy i tak dalej. Pies tyle. Ale ja mówię o Chukapagrze z czatu, a nie o tej. Dobra, to pójdziemy na kompromis. Masz dwie. Dobra, to już coś wiem. To zrobimy tak. Chupacabra, wysysacz kus. Nie wolno obrazków wklejać. Dobra. Ja to naprawię. Dobra. Czekajcie. Zrobimy tak. Nie, to nie o to chodzi, że zacina, tylko że ludzie wrzucają jakieś głupoty i mi potem na YouTubie mnie do więzienia zamkną. Dobra, to tu namaluję tą Chupacabrę. Dobra, ja sobie sam zobaczę, jak to wygląda. Bo wy mi pewnie sprzedacie fałszywe info. Chupacabra. Oje. Ohoho. Brzydkie to jest strasznie. Wygląda jak... Nutria. LOL, wpisałem Chupacabra i mi goła baba wyskoczyła. How is this? Ej, następna. Dwie baby się całują. Dobra, dalej nie patrzę. Dobra, wiem mniej więcej jak to wygląda. To jest taki diabeł. Dobra. To będzie takie ten. Nie, źle. Policja monitoruje. No chyba ciebie. Dobra. Tak mniej więcej to wygląda. Małe rączki, bo ja mam małe rączki bardzo. Jest bardzo zła. I ma 2 zęby. Tak. O. To jest... Tak, to wygląda mniej więcej. Aha, muszę coś mówić. Dobra, no mówmy. Czerwone oka. Kurde, nie mam czerwonego chyba. Za to mam takie coś. Co dostałem od dzieciątka. Dzieciątka małego Jezuska. Jak to namalujesz, to aż donate'a ci dam. To co tam jest? Bo tam boję się zobaczyć, że mi wyskoczy jakiś potwór.
Albo goła baba. Zobaczę se. Trochę się cykam. Dobra. Cześć Kaczmara, witam. Na początku muszę to skończyć. A potem... Zobaczymy. Co to jest? Ale co? Dobra, Chupacabra trzeba, czy Chupacabra za moment. Oczy będą takie, bo nie mam czerwonego niestety. Dobra, Chupacabra jest włochata, Chupacabra chyba nie. No. Nie wiem. Okej. To są pazury. Ja z plastyki miałem 6. Także wiecie, dajcie pozór, nie? Nie zamierzam grać w Division. D. A, ogon. To on tam się zawija i tam wyłazi. O. Ona jest taka wyleniała, tak samo jak piesek. O, Donej. Sorry, że się tnie, ale na tej scenie mam coś inaczej ustawione i dlatego zacina. Wybaczcie, ale dziękuję. Gdzie ta muszelka? No tu są dwie. Jezu, podpiszę wam, bo wy nie widzę, że wy nie widzicie. Muszelki. Dziękuję pięknie za donate'a. Dobra. Jeszcze tu muszę Chupacabrę skończyć. W ogóle to nie są rogi jakby co, to są uszy. To są takie uszy. Owłosione bardzo. O. Czy będę dzisiaj w coś grał? Dzisiaj maluję. Dobra. O, to jest Chupacabra. Chupacabra. Zarost na czole, przykra choroba. A tutaj, tu namalujemy, tu będzie namalowana ta. Tutaj namaluję Chupacabrę. O. Ja tak maluję wszystkie dziewczyny. Także... O. I powiedzmy, że ona ją czymie na smyczy. Tą Chupacabrę. Dobra, i tu podpiszemy. Chupacabra.
gra. O, dobra. To jest tak. Eee... Dobra, ja tutaj teraz wystaw to działa na Allegro. Czekajcie. Teraz tak. Czego tutaj jeszcze brakuje? Mm. Lamę. Nie umiem malować lam. Niklaus, co sądzisz o różnych stronach na Facebooku typu jestem suką? Co? Nie wiem o co chodzi. Żółte siuśki. A, siuśki. Tak, zapomniałem. O, tu tu już kałuża. O. On obejrzał tą palmę. Za dużo owłosienia na tym obrazku. Ja bardzo lubię malować owłosienia wszelakie. Także no. Kutasy spadające z nieba. No, to nie jest Corvin the Game, żeby tu kutasy z nieba spadały. Czy ta czupakabra jest trzeźwo? Ta. Owłosione mewy. Co wy gadacie, mewy nie mają tego. Futra, mewy mają pióra. W ogóle widzieliście kiedyś zdjęcie niedźwiedzia bez futra? Ja mogę wkleić. Niech se zobaczą na YouTubie. Kurde. Dobra. Namalujemy teraz słoneczko. W każdym dobrym krajobrazie musi być słoneczko. Tu będzie słoneczko. O. Panda bez futra też jest dziwna. Wszystko bez futra jest dziwne. Kobieta bez futra jest optymalna. Że tak powiem. Ja zawsze malowałem takie słoneczko, takie w tym eku i tak. Ale tutaj na bogatości namaluję całe. Bo mnie stać. Dostałem donaty, to mnie stać takie rzeczy robić. O. Dobra. Teraz oczka. Muszą być. Kaczmara, powiem ci, historia jest traumatyczna. Dobra. I to słoneczko będzie taki miał uśmiech, ale z drugiej strony to słoneczko wie, że zbliża się globalne ocieplenie i wszyscy zdechną, a je to cieszy. No. Ostrzy ząbki na całą ludzkość. Jointa i okulary. W sumie. It's the motherfucking D.I.E. Snoop Dogg. Dobra. Cześć Madziura, witam cię. Czekajcie, niech ma takie żonynbrele, jak to się godo po naszemu. I taka afa. What's up, mate? What's up, yo, yo, yo?
Dobra. Co tyś tam wrzucił, chomik? Ale nie wrzucaj już. Dobra. Cześć, Babas. Narysuj Snoop Dogga MLG z Doritosami, nie ja. Kurzy. Okej. To jest tak. Ja myślę, że na razie ładne, nie? Na razie chyba ładnie. Mam nadzieję... Mam nadzieję, że wam się podoba. A z dymu z jointa chmury. To już było przegięcie. Chmurki dorysuj. Mój autoportret. A jeszcze siebie muszę namalować. Dobra. Ja będę tutaj, o. Pomaluj tu na czarno, wszyscy będą w kopalni. Tak, tak, tak. Żarty o kopalni. O jakie śmieszne. Ojej, ale się uśmiałem, byłem. Tu będę ja. Kurde, jak ja wyglądam? Muszę sobie zdjęcie odpalić jakieś. A ja nawet przystojny jestem czasem. Jak dobre światło jest. Dobra. Żartowałem. Ja wyglądam normalnie w sumie. Dużą głowę i mały tułów. Bo nie mam miejsca. Ja mam taką grzywkę trochę mam. No tak. Tu mam oczy. O. Tu mam nos. Oczy mam podkrążone. I tu mam takie zmarchy mam na pysku, bo już mnie ten YouTube wykańcza. Trochę wyszło mrocznie, ale powiem szczerze, ja tak wyglądam. Jak wstaję rano o godzinie wczesnej, to tak nawet dobrze się odwzorowałem. Co jest straszne. Dobra. To tak. Mam jakieś tam brwi. Dobra. Rysuję od razu na ostro, że tak powiem. Tu taką mam głowę. Uszy też mam jakieś, fakt faktem. Będę miał niebieskie włosy, no to nie jest stan autentyczny. Tutaj zostawiam takie, bo to łysina. Jaka jest żona górnika gruba. Ło, ale widz. Dobra. Tak, Tu mam oczy. Takie podkrążone. Zmarchy. Tu mam nos. Buzię. A, przecież ja brodę mam teraz. Muszę sobie brodę namalować. A, no i wąsa mam też. Takiego nie do końca, bo tu mi nie rośnie. O, takiego dotąd gdzieś. Ej, w sumie powiem wam, nawet trochę podobny do mnie. Tu mam taki korpusik. O. Tak, kurde. O, tu mam rączki. To ja. A jeszcze tu mogę Agę namalować obok mnie. Że my tu jesteśmy.
Muszę jest najpierw na brudno. Taka tutaj będzie Aga. Aga tak naprawdę jest wyższa ode mnie. Ale ja namaluję jako niższą. Tak to przeważnie powinno wyglądać. Dobra. Aga ma włosy. O takie. I tak tam dalej też ma włosy. O tak. Ale tak ma, o, tutaj. Oczy ma takie, o. Nie ma podkrążone. Rzęsy ma takie, tutaj. Nos ma, o. Buzię taką ma, o. Aga chyba nawet ode mnie jest wyższa, no bo gwiazda, my są tego samego wzrostu mniej więcej. O, tu się uśmiecha. Ej, podobna mi wyszła nawet. Nie, Aga musi mieć sukienkę. Aga jest dziewczyną. O. I tu ma ten, i my stoimy. O. Gdzie ma oczy? No ma oczy przecież. Co ty, ślepa jesteś? No ma oczy, normalnie. Dobra. I co? Aha, i nóż w ręce, tak. I tu Aga ma nóż. Taki wielki. Bo żeśmy robili tego, ciasto. I tam trzeba było kroić rzeczy. A ja mam w ręce... Co ja mogę mieć w ręce? Niech pomyślę. Mom's Knife z Isaaca. Flachę. O, flacha. Flacha w mojej ręce znajduje się bardzo często. Ostatnimi czasy. I tutaj 0, 7. O! Ale żeby nie było, to trzymiemy się za ręce. Tylko mamy takie nienaturalnie długie. No. Dobra. Podpiszemy. Klaus Aga. Dobra. Pokaż zoom na siebie i Agę. Że on pokaże. Czekajcie, czy mi się to uda? O. Ej, no ale nie gadajcie. I ja wyglądam podobnie, nie? Myślę, że oddałem najważniejsze cechy swojego ciała w tych, no, w detalach. Wszystko wyszło spoko. No, dobra. I teraz co jeszcze? Będzie jak masochista. A, dupcys tam, masochista. Dobra, co tu jeszcze można by było dorobić? A w sumie Aga stoi niżej, to jest realistycznie. Aliena walczącego z Predatorem. No bez jaj. Nie namaluję tego nigdy. Cześć Peter. Nie wiem co ja tu bym mógł jeszcze ewentualnie. Tęcze. Nie, tęcze nie. Tęcza się źle kojarzy. Wiecie z czym. UFO. UFO. A ja nie umiem aliena malować. Dobra. Wichajster. No wichajster to może być wszystko. UFO, czekajcie. Tutaj leci UFO jeszcze będzie.
Tęczę wypływającą z półoka. Co to są za chore wizje? Parabadaba. Panie, dziewuszkę rysuj. Są. Tu jest jedna, tu jest druga. Chupacabra może być różnej pci. Jajo z chudym ciałem. A, no tak, posłuchaj kutasa. No elegancko wyszedł Dixon, nie? Kurde. Dixon jak Nixon. O, to jest UFO. Daj później na aukcję. Na pewno dużo ludzi byłoby chętnych na to. Dobra. A z UFA. Jak to brzmi w ogóle? Z UFA. Coś mnie tu ugryzło chyba. Ta-da-da-da-da. It's the motherfucking D.I.E. Snoop Dogg. Wygląda jak Saturn. Wygląda jak jajo. UFA to chuje. To faktycznie. O. Sraturn. To jest UFO. UFO porno. Tu są okna. Znaczy te. Moskitiery. Nie. Jak to się nazywa? To tam wiecie o co chodzi, nie? Tu są jakieś takie te. Zawsze są takie te na ufie. Dyszle. Ja dyszle. Bulaje. No, bulaje. Może być bulaj. To co się otwiera. Te okno takie, no wiecie. Wiecie o co chodzi, nie? Lufty. Lufciki takie, no. Tam się kuka bez to na plac. O, i światło musi być takie. Takie tam z tego ufa idzie światło. O tak. One tam świeci i tych ludzi poszukuje. Kukloki. Kukloki to są w drzwiach. Dobra. Samochodzik. Kurde, tu chyba nie ma placu już, mi się wydaje, na samochodzik. Spodek w los na przodek, ja. No. Dobra. Co, jak na takie skromne zasoby sprzętowe, to myślę wyszło całkiem... Znaczy wyszło, jeszcze nie skończyłem. Wychodzi całkiem nieźle. UFO chce prowadzić pieska, a piesek jest tego nieświadomy i scy pod drzewem. Ptaki jak znaczki z McDonalda. No, bez przesady, ja wiem jak to się rysuje. Tutaj będą takie... O. Gołębie, o. Jak było najlepsze, nie? W podstawówce. Dzieci, namalujcie ptaszki na niebie. Pani zrobią. Te one na tym łonym z tego łonego tak bym ja. Weź to opraw, za parę lat będzie warte miliony. Całkiem niewykluczone. Latające dupy. Ała. Możliwe. Też mi się tak też skończyło. O nie, latające dupy. O nie. Dobra. Co jeszcze? Batmana koło ufa. Narysuj pedały od rowery. Narysuj przez U zamknięte. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem nigdy. Aliena w tym ufie. Dobra. Załóżmy, że... Na tym ufie stoi alien. Taki no.
Może być. Tańcz parabole. Dokładnie. Narysowałem go. Dobrze, że się w ostatnim momencie powstrzymałem, bo chciałem mu oczy namalować, a przecież wszyscy wiemy, że alieny nie mają oczów. Tutaj go te ptaki tutaj latające dupy go zaatakują za moment. Dobra. Co jeszcze tutaj brakuje? Parówy nie mają oczów. No nie, ale to jest alien, a one też nie mają oczów. Dobra. Ścianę. Alien kontra latające dupy. Słyszałem, że taki film ma za niedługo wyjść. Że czuję, że to będzie niezły przebój. Dobra. Góry. Właśnie, na każdym prawilnym obrazku muszą być góry. Tutaj góry zaraz damy, czekajcie. Tak. O. Tak. Chociaż to miała być plaża. Ale dobra, no. Jest śnieg. W górach jak zawsze. No, góry morzem to są góry za morzem. I podpiszemy tutaj, że to jest Tirol. Tirol. Jak w tej piosence, nie? Perlen. Tirols. Jak to leciało? Kennst du die Perlen Tirols? Ta la ta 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 ra, ta ta. O! Jak jednocześnie góra i morze to Chorwacja. No może być i Chorwacja. No ale to w takim razie to nie Tyrol. Gówno pod krzesłem. Ale wy macie prymitywne pomysły niektóre. Pod krzesłem zawsze leży pieniądz jakiś. Napisz, tu niech leży banknot. O. 10 C bu la rów. Nachtop. Tak zwany topek. Na krześle zawsze ubrania. Usuń konto. Peter to idzie na YouTube'a, przypominam. Dobra. Tutaj koszulka leży rozwalona. Jak na każdym jakimś krześle wisi jakiś Clyde albo większy tresek. Ten rysunek jest wart 30 koła euro. Ja myślę, że ten rysunek jest wart co najmniej 15k. Jak nie lepiej. Jak nie lepiej. Dobra. Czego mi tu brak? Domek. Domek mógłby być, tylko tu już się robi coraz mniej miejsca. Ale domek nie. Ale styknie mi jeszcze placu na wieżowiec. Tutaj narysujemy wieżowiec w tle. Nawet Pałac Kultury mógłbym narysować. Jest taki brzydki, że chyba umiem. Tak jakoś... Nie, brzydko. Tak, o, tak. I tak, jakoś tam, i tak, i srak, bla bla bla.
A tu jest jakiś patyk i jest sierp i młot, nie? Czy coś takiego. No, taki w każdym razie. Tak to mniej więcej wygląda. Amerykany. Dobra. Tak. Kurde, ten na kartce to mi wyszedł ładniejszy od w sumie tego prawdziwego. To już wstyd. No i on ma tam róż, dużo okien i takich rzeczy. Mi się tego nie chce malować. Zegar jest na nim, nie? Tam gdzieś, o. Tak, taka z tego. Wypisał mi się długo... Nie. Działa, działa. Dobra. Mogłem go namalować wcześniej w sumie. Napatrzcie się na ten pałac, bo w czołówce wiadomości już go nie zobaczycie nigdy. Dobra, tam jest Pałac Kultury. Podpiszę to. Pałac No. Jest Pałac Kultury. Dobra. Moi drodzy, sprawdzamy obecność na czacie. Kto ogląda live'a, musi się teraz wpisać na czacie. Kto się nie wpisze, temu ja daję 1. To widok z ronda de Gaulle'a, tak wygląda, potwierdzam. No to spoko. To dobrze wiedzieć, że narysowałem tak, jak to wygląda w prawdziwości. Bardzo się starałem, żeby wyszło to jak najrealistyczniej. Dobra, to mamy. Nie boję się twoich jedynek. Ohoho. Pałę. Nie, pałę nie, no czemu pałę? Zaraz. Kiedy poprawa? Nie ma żadnych popraw. Dobra. Coś by tu jeszcze można było machnąć. Tylko co? To jest pytanie. Czegoś mi tu jeszcze brak. To jeszcze nie jest... To jeszcze nie jest zakończona sprawa. Tutaj jeszcze jest kupa przestrzeni. Radiostacja Gliwicka. Ale to musi być to musi być w jakimś porządku, a nie, że ja teraz nagle z dupy namaluję radiostację gliwicką. No jaki to by miało sens, jakby tu była radiostacja gliwicka? No przecież bez sensu by to było. Schody do nieba. Stairways to heaven. Samolot. Niebo wyjdzie, że podtekst polityczny. Aktyntarz. Ja. Wszystko inne ma sens. Tak. Narysuj pan na wesołą kupę. Kurde, kupę to jakoś takiego... W sumie mógłbym. Co mi szkodzi? Na bogato. Nie, to miała być kupa, a mi wyszło takie... Nie umiem kupy malować. Czekajcie, muszę sobie zobaczyć na Google'ach, jak kupa wygląda. Kupa. Ej, ale ja nie chciałem prawdziwej oglądać. O, kupa. Fuj! Co to za zdjęcia tu są? Beza. A nie jest beza, to jest kupa.
Czekajcie. Gdzie jest gumka? Tutaj. Nikt nam zacisnął pięść. Tak. Kurde, jak ta gumka gumuje ciula, to jest masakra. Zaś cały tyn będzie. Przepraszam. No. Nie chcę się naświnić. Nakupczyć. Kurde, nie mogę sięgnąć Hasioka. O. Dobra tam. Ej, wiecie jakie tagi mi wyskoczyły? Tutaj marchewki, kupa, laska, 3D, sraka itd. Ja pierdzielę. Nie przewijajcie. Nie przewijajcie. Nie przewijajcie w dół na Google grafika hasła kupa. Bo... Ja pierdolę. Ja nie wiem. Ludzie są jacyś nienormalni. Dobra. Maluję kupę. Uwaga. O. No i spoko. Dobra. Adin Pado. What? Teraz. Dobre zawijanie. Jak ciacho jakieś. To jest bobek. Dobra. Hmm. Happy. Teraz pokolorować. Dobra. Piękny. Ja bym się smucił. Nie ma się czym smucić. Piękny wyszedł przecież. Kupa śmiechu. Dokładnie. Nie. Śmiechu to... O. Teraz je. Kupa... śmiechu. Prawilnie. Zapach. A! Zapach, właśnie. O! Teraz już wszystko wiadomo. Troski Gracjana. No, Gracjana nie malujemy. No, no i jest imię, dokładnie. Śmiechu. Co, nie można mieć tak na imię? Ja wiem, że to jest muchy nad zapachem. Nie, no bez przesady. To, no dobra. O. Teraz work is complete. Kokosa. Kokosa na palmie można by było namalować. Propozycje podawane przez użytkowników Hitboxa to jakaś porażka.
Trochę tak. Momentami też mam takie wrażenie. Dobra, są kokosy na palmie. Powiem wam, kompozycja wyszła bardzo... Znaczy, jeszcze nie jest skończona, ale wychodzi bardzo taka, no... Spójna. Spójna kompozycja, w sensie, że nie ma tutaj niczego takiego, że tak powiem, z dupy. Oprócz kupy. No. Także z tego jestem zadowolony, że wszystko wyszło tak jak powinno. Teraz nutria. Boję się, że jak nutrię będę malował, to mi wyjdzie tak jak piesek. A to tak trochę wyszło. No. Teraz bonkola. Bonkola mam namalować. To... Może lepiej nie. Niech nutria wyskakuje z lewego brzegu kartki. Dobra, jak wygląda nutria? Coś jak bubr, nie? Nutria to chyba coś jak bubr. Tak mi się wydaje. Nutria. O, dzięki, dobra, już wiem. Spoko. Uwaga. Jak ten piesek tylko zęby dodaj. To było za proste. Bobra to ma Dixon. No, trochę tak. Dixon się nie ogolił. Dobra, czekajcie. Mm. Wyszedł mi jakiś Diglett. Wpisał Nutria, to mi gołe baby wyskoczyły. Nieprawda. Ja wpisałem Nutria. Ej, może jak niżej przewinę. U mnie nie ma ani jednej gołej baby. To ja nie wiem. Wy chyba jakieś inne Google macie. Dobra. Małe świńskie oczka. Taki ryj. Nos. Uszka. E, jest. Dobra jest, co nie? Całkiem spoko. O, wydupia dosłownie jak chomik na tripie. To jest nutria. No. Dobra. To jest. Gdzie tego dealera znajdę? Jakiego dealera? Szyb kopalni. Kurde, tylko czy tu jest jeszcze miejsce na taką ekstrawagancję? Padł Diglett z wąsami. To jest nutria. Wiem, bo od wzoru malowałem. Także to jest na 100% nutria. No. Dobra, tu w tle taką małą, taką mało gruba, ciulnymy.
Dobra, szybko palniany tam se kopalniuje. Przy interpretacji średniowiecznych obrazów, no. I jestem generalnie zadowolony z tego, co tu wyszło. Dobra, ten obrazek uważam za dzieło zakończone. Pozostał tylko podpis. A w sumie jestem podpisany, bo tu jestem ja. Także... A, nie podpisałem Nutri. Przybliżę wam, co mi tu wyszło. O. Myślę, że ładne, nie? Także no. Ja kończę w tym momencie nagrywanie na YouTube'a. Jeżeli ktoś obejrzał do końca, to proponuję sobie taki obrazek wykonać. Malowanie jest bardzo relaksujące i dziękuję za uwagę.